Estamos haciendo un hueco. Acá. Ok, vamos a hacer un hueco. Porque llamaron hueco. Déjala, la Stephanie, de mucho que estás hablando, déjala libre. Que olvídate de él ahorita, más ratito. Allá. Ya, yo recojo, eso es la pala, ¿eh? Ahorita más. ¿Qué lo hizo así la otra vez o no? No, lo hice encimita. Espérate. Fernanda y Namico acá, Stephanie, mamá, Gisela, papito Cristian y yo acá. Mamá, dije Fernanda y Namico acá, Stephanie, tú y papito Cristian acá. Mami, ¿qué es eso? ¿Es un pez o qué? Una ave. Una ave muerta. ¡Au! Ay, perdón. Mira, ¿el tamaño está bien o...? Mami, te estás haciendo caer. ¿Está bien, mami? Yo creo que el hondo ya está, pero un más grande. No, un poco más hondo. ¿Cómo más hondo? Sí, porque si no, claro. ¿Cómo hacemos una pachamama? Me río. Porque yo llamo hueco. Acá es un agujero. Es un agujero. Es un hueco. Es un agujero. ¿No crees que ya es demasiado? No. Con ese video vamos a hacer una pachamanca ya. Fernanda solo que llamó hueco. Fernanda solo que llamó agujero. El diámetro está bien, ¿no? Cuidado, me voy a caer en el agujero. Cuidado, me voy a caer. Es un agujero. Limonada, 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 limonada. Ven, vamos a bailar. Vale, esta es la base. Mira, pero hay que reportar una ave muerta. Mira. Reporta una ave muerta. Oh no. Vámonos. Córrele. Quítate los zapatos, Álvaro, quítate. Hoy es que lo llamo hueco. No, es que lo va a montar en la arena. No, se va a hacer gol, se va a doler ahí. Ya, bueno, acá con cuidado, ¿ya? Para que no me caiga en el agujero. Sí, limpiamos. Buena idea, mamá. Cuidado ya, papi, no vayas a echar arena. Muy fuerte hay que hacer esto. Muy fuerte. Primero comenzamos con los palos chicos. Voy a hacerlo para darle la bicicleta. Ay, pero cuidado. Ven, papi. Ya, un ratito. Ya, guarda tu publicación y súbelo. Y más rato cuando ya vaya... Oye, bueno. Pásame la bolsa, Stephanie. Pásale, Stephanie. Dame. Paso. Oye,
lo que yo llamo fogata. Ajá. ¿Qué dice? Mami, chesitos, chetos. Bájale el fósforo. ¿Cómo está por ahí? Está vacío. ¿Fósforos? ¿Cuál fósforos? Hay dos, ¿ah? Sí, sí. Ahí es. Sí, cuidado, Pepito, cuidado. Está vacío. Porque si no, me quemo. Sí, te va. Hay dos espaldas. Quítate los zapatos, Pepito, quítate. Quítate, no los utilices, no los utilices. Para que camines, mira, camina libremente. Mira, mira, mira. Ah, Mami, ¿por qué no está mojado, juega? Ay, pero ven. ¿Dónde? ¿Lo mataste? ¿Lo vas a freír y te lo vas a tragar? Eso, prende, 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 prende. Es que está mojado el papel. No, te ay, pero no lo sí. soples. No lo soples, que se va a apagar y no vamos a hacer fogata. Tíralo al fondo, tíralo al fondo. Sale mucho humo. Y todo está yendo a la cara de Álvaro. No te quema la mano, tío. Ay, ya está sacando fuego. Mira. Calentito. ¿Verdad que no nos boten, no? ¿Crees que te va a decir? Álvaro, mira. Mira, mira. Salió. Tantito. Álvaro, no lo soples. Tantito, mira. Ya me lo paga ya. Fernanda es la que yo llamo chimenea. No, Mico, Álvaro, vengan acá. Mira, yo sentí el fuego. Graba, papi, graba. De lejos, porque no se te vaya a caer, ¿ah? Graba. Sí, también. Mira, justo lo está saturando. Ahí va, ahí va. Con un periódico vamos a Ya no hacer. mucho, tío. Porque no me está gateando. Ok, lo. Creo que te chanca, ¿ya? Oh, ¿Qué te dije? ¿Qué te dije? ¿Eh? ¿Qué te dije? Álvaro, el barco. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? Dice, escucha. ¡Auch! ¡Auch! No le tienes que déjale, nomás. Déjame que yo le diga. Porque esta es mi chompa con manchas blancas. Cuando subas, ven, papi, ven, ven. Ya ven, ya, ahora sí ya me voy a llamar por teléfono. Despídete, despídete. De ahí más rato te doy. Dame mi celular. No, no. Papito Cristian, ya me voy a bajar. Ya ven, ven, ven. Dame mi celular ya. Grábalo, súbelo ya, súbelo. Ven, papi, ven. Fernanda y Namico acá. Papito Cristian, Gisela y Stephanie Ya, y papi. yo acá. Ya, ahora sí, graba, guarda, guarda. Súbelo. Dame el celular, Álvaro. Sí. Álvaro, dame el celular. Más rato vuelves a grabar. Ya, Álvaro. Álvaro, ven. Ya, ven, Álvaro. Ven, Álvaro. Ya, papito Cristian, ya lo voy a guardar para que mañana lo grabe otra vez.